Huab, nyob zoo tag kis no sawv ntxov cov phooj ywg na. Tsam no ces kuv tus ntxhais tuaj nrog kuv nyob tau ob peb hnub ces kuv xa nws mus tim kiab es mus yuav yam twg nws yuav mus tsev no na. Tuaj nrog tau kuv nyob tau ob peb hnub no los twb tsis muaj dab tsi li na. Cov no yog khaub ncaws thiab ob peb lub nyuam txiv tsawb qhwv mus rau nws tau noj xwb no na cov phooj ywg. Kuv xa kuv tus ntxhais mus na, kuv tus ntxhais yog tus tom no na. Wb ob niam tub yuav koob no na, yuav koob thiab yuav yam twg rau kuv tus me ntxhais nws coj mus tsev nws tau paj ntaub no na. Tus xaus nyob los tej no seb puas muaj koob na. Tus nyab ces nws coj nws tus me ntxhais tuaj yuav khaub ncaws yuav mus kawm ntawv no na. Ho wb ces wb yuav koob, wb yuav yuav hlo ib hu koob li no xwb na cov phooj ywg. Peb Hmoob ces tias yog Hmoob no, Hmoob nyob pem toj siab ces ua paj ntaub los ua noj ua haus ua paj ntaub khwv tshaj li na. Kuv tus ntxhais nws mus yuav txiv tom Xav Pas tuaj txog tim kiab no yuav ib qho koob tim no rau nws coj mus nws tau ua paj ntaub no na. Tus me ntxhais me me pem no tus nyab coj yuav khaub ncaws no, ho tus nws loj loj siab siab no yog kuv tus me ntxhais na. Kuv tus me ntxhais no nws yuav mus tsev no wb tuaj yuav yam twg tas nws tsev nws thiaj tau ua no na. Tab sis tus me ntxhais no nws tuaj xav khaub ncaws no. Cov phooj ywg, puas tas wb ob niam tub mus xaiv xaiv koob, hnov tsheb nrov rig tsheb qob no los txog ntua ntawm no ces wb dhia los xwb, ces thaib tsis tau qhom kuv tus ntxhais nce tsheb li, nce xi qhawv xwb na. Kuv tus ntxhais ces mus lawm kuv thaib tsis tau, tshuav kuv xwb, kuv yuav mus tom kev saib puas muaj yam twg noj teb, es yuav yuav yam twg tej noj es kuv yuav mus tsev puas saib puas muaj dib tej, xyov puas muaj li. Kuv yuav mus yuav dib tej no saib puas muaj, muaj ces mam yuav, tsis muaj ces kav liam xwb os. Saib puas muaj yam twg yuav coj mus noj no na, pem xav xav noj dib li saib puas muaj dib thiab na. Pem caum kuv mus, caum kuv mus saib dib no ntau tshaj li na cov phooj ywg, dib zoo zoo nkauj tshaj li os. Lawv muag ib kis 20 no na. Lov tom no yog qav, cov qav no tiam sis yog ua qav, twb tsis yog qav tus thiab no na, qav dab tsi na, yog qav tus no kuv twb tsis paub thiab. Saib puas muaj dib tej, yuav dib tej mus noj na. Ib kis 20 no na, yuav dib tej, yam twg yuav mus tsev na. Tus nyab thiab nyab tus me ntxhais mus yuav ib qho dib thiab no na, yuav ib qho dib rau nws tus me ntxhais noj thiab. Ib kis 20 xwb no. Koj dib Hmoob os. Tsis tau li ib kis, ib lub mas yig. Ib lub txaus ib kis li paub khab txaj mus. Tus nyab muab txhiaj khab no, muab txhiaj khab tag ces peb mus na, peb yuav mus, rov mus xauj saib puas muaj yam twg los ces mus tsev ces twb muaj li thiab na. Txhua yam mas ntau tiag tiag li os, lawv tsis muaj nyiaj yuav noj xwb os. Los Tsis nyiam ntsuag li, nyiam qaib nyiam qav, cov no yog qav na. Qav ntws xwb yog qav ntws los qav dab tsi na. Cov no thiab lawv muag qaib muag qos tej ntau ntau tshaj thiab na. Ntau tshaj li thiab na. Peb, kuv rov mus txog tom no rov qab tsom tom koom no na, peb mus ntawm no los na. Tsom tom koom no, peb mus txoj kev no rau pem na. Txoj kev no rau pem lawm cov phooj ywg, kuv mus tsev lawm na. Kuv mus tsev lawm. Kuv tus ntxhais mus lawm ces kuv mus tsev lawm na. Kuv tu siab kawg li na, kuv cia mus tsev lawm xwb na.